to. This for your line. Yeah, red one. Yes, father. Now, sir, because of inverter, the blinking one, Then put off the inverter. Already putting off. This still is, light is not coming to the full. Not burning according to the capacity. See, supposed to be very bright, no? This one. What is the word? See, these are all same watt, only this one is brighter, this one is very dim. It will be like that, I don't know. Huh? Kumna sa. Hei tu zing hou di no. I don't know what is the word. This side is brighter. This side is brighter, no? These are all same only. Yeah, same only. Now, wait. If we shall try to connect, we shall take the extension cord from here. Inverter line is off now. Yeah. But the wire is the same small one. Yeah, same. Check. Hello. Hello. This one better. Wire, how do you connect? Only one only. This one is a focus light, na? Focus light to anything. Oh, one light. That's why. No, yesterday was clear. Yesterday was clear. Yeah. That means we shall take off from there. So connect straight to the main line. This also straight main line only. Are you busy? Yes. But if yesterday was full, we shall try there, no main line, no? But this head is down. Yes, again. 25th Sunday. Sunday, next coming, next Sunday. Okay. That's good news. Yeah, free now. I have to see my program. Not free, so you have to come. Oh, shall we take out the focus line and make one? Yeah, thank you for the information. Okay then. Okay, so. Thank you. You know, reach there, no? But this one is bright, no? Yeah. This means the wire is too small for all the light. This is supposed to blink. So we take out the focus light different, I think. They are not burning according to the capacity, no? So how will you connect now? Any more extension cord? Extension cord, small one will be there in the same. Take up, take up. Not that one, okay. Mei khou kakhap, kakhap ni mei hamh na. Tau, mei zin de kakhip ni ni. Zing ni zing, hei, mei le sam ni na. Zing hak ni na. Lak capacity ga ni na. Hei zat ne. Mei tu ga nu, mei si di yo. Lak capacity ga ni na. Two are sufficient for study hall, no? This bulb. Tell them to wait for some time. I miss them. Otherwise, no? Do some, no? Wait, wait, wait. Petrol is there, no? Otherwise, we shall take down the generator, keep downside and send out only for the light. Tomorrow can rectify. Quickly. Brother, where are you? I ask a plier, no? Hello? Praise the Lord together, singing hallelujah, hallelujah. Repeat after me. Praise the Lord together, singing. Praise the Lord together, singing. Praise the Lord together, singing. Hallelujah. The big one is no more working. Circle. Yeah, this one. Circle. Praise the Lord together, singing hallelujah. But for the light, light, blinking one. Hallelujah. Too much down. Is it a wire long? Wire too long, too far. Praise the Lord together, singing hallelujah. Take out the, this side. Hallelujah. The long one. When you connected that side one, you take out. You take from here. Instruction, you give instruction. Cut off. Plier, plier. Praise the Lord together, singing hallelujah, hallelujah, hallelujah. Okay, the song is like this. We will sing together as one. Okay? As one, twice. After that, the rest of you will be silent. Okay? They will start. Praise the Lord together, singing. When they reach singing, they will start praise the Lord together, singing. Only disconnected. Yeah. When they reach singing, they will start praise the Lord. Then they bring the box, no? We need that one. And you, all of you, don't stop till I finish the song, okay? Continue singing repeatedly. Father James, Father James, please come. Boniface. Boniface, Boni. Last night it was not like this, okay? Zimano gan siang di. Sound test, test, test. Sound test. Sound. Sound mai khat sa, kapang tu, wire sut mai khat na. Copper tu ni. Wire thiam mai ko la. Mai khat, correct. Right? There you go. So, one, one, two, then three, then four, four groups. Okay, can you put on, just put on the mixer? Okay. You took out, get the blue one. Mixer is connected to the blue one, no? Not coming. Not coming. What amplifier? Mixer not coming. Is it coming or not? Change, I think. In the blue one. You might have to change, I think. Huh? You might have to change the one. Change the one, yeah. Yeah. Now it's coming. Yeah. Just change the one. Coming. Yeah. Now connect the light also from the big board, no? Take out all the lights. Projector will be possible, no? That means. Should be possible. Direct na. Okay. That means, brother, need to get. Ah, now it's much brighter. Brighter, this side, yeah, only back side, not yet. For the audience. This one have to be here. Because of wire, no. Maybe because of down inverter line, no? Too small wire this one. Yeah. You want to make alternative with the generator, no, brother? You have to change, no? As father, have to keep here, yeah. Cannot reach, huh? Why? The wire. Brighter, no? Yeah. Brighter, brighter. Yeah, yeah, much now, much brighter now. Yeah. Much brighter. Down line, no? So, wait, okay. This blue line has two lines. One of the lighter can use. One blue line is there, no? Longer one, no? This is Check, check. Hello, hello. It's okay, no? This is my phone. Check, check. Okay, aniu. We not put on, but keep the ready line ready. Ready line, no? In case current goes off, no? This one ready, put less amount. First, hello, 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 hello. Hello. Check. Yeah. Hello. Nu tho, Father. Better. So, ai sa bammei tei. Nu lo ta. Rey khou sw ling kanei, mei tang tei, baihmei guay rek rek tei, kaniw guay sw thau puni. Kum khou mathang mathang tei kaluai na. Suaimei ti, suang tum khit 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 ni. Swan liang no. Swan liang pangu puni. Mei pangu tang tei, kaniw guay the puni. Kaniw ni pangu tang the khang. Mei guay na pangu tang na the. Ni, we shall have a try. We shall have a try once again. Ite tuang timing kani king u dai. One, two, three, go! Praise the Lord. Praise the Lord together. Praise the Lord. Wait, wait. Mei pangu. Nki khou mei guayna. Mei pangu swan rey kai bam khou ni. Kaniw tuang group last swna swan ni de. When you reach five, nangniw guay swan nam mak gang the, rip rim bang the, kaniw ni rip rim kai thena. Kum khou, kham liangmei pangu mei de kaniw guay swanlou ni. Kaniw guay pangu mei guayna swan cham ra thang ni de. Nu ding e? Okay. We'll have next, this one. Meic guayna ta gaymei tingzin. Neihla dai. Gay the. I'm very happy to be here in your midst today on this august occasion. We are going to have a children's conference. Thank God for giving us this beautiful day and beautiful evening. And all of you, as one family, as one in the name of Christ Jesus. I would like to extend my heartiest welcome to our special guest, Father Chunzenglung James Gangmei, Father Parish Priest, Father Nicole, and special invitees, and all of you, my dear students, and also to our parents near and students. Meic guayna ta neihlamei le thu kaganv tina thu tat kan ni the, tat kan ruina nchu bam sini, neihlana bammei khang ta daina thuanc kumei tuang the. Kumna ntaw thu kaganv tei first, reymei khou aniu tuang hall tu blessing tiiloumei Father aniu tuang zianmei Father Nicholas ruina taanc patlou puni e. Mei tei common hymn swanna meic guayna hall kalung na tagut khang the. Tagutna benches nai bam hu thangc nai bammei khou tei Sunday school teachers le fathers, sisters ta occupy swlou di khang zaenghuay pi tuang e. Mei mathangc khou words of welcome, Father Zang Kanglon 4. Mei tang khou theme deliberation by Father James, Rooted and Growing. Hei mathangc mathangc kum nai the. Kaganv sw mak makna taw thu meic guayna lu tei swn chamlou rana hall tuang ma kindly intone. Ringhmei latlu khou number 249. Zauzian ti swalou o. Nang ta khwan ranna lou o. Tingkaan ai ringh tuang e. Guang zauzian e. Eve paan khou rui ai guang the. Lwmlou e. Gay Jisu rui ata phu e. Ai hei zauzian pou. Tingmik thui phungna bam e. Tat pat dat khang ning rap rap e. Ai Ravguangc khou rui. Alu aduan guay tei tiilou o. Ntau thu, aniu kai, kasiam chuiloumei lung khou, gutna khou, Ravguangc tuang kalummei kadam tei lacham kai di khou. I request Father. Children's Conference. Gay the, Ravguangc tuang neihla zaeng gay laatowmei hall sw kandiu khang. He Ravguangc, nang hei yangna zianmei Ravguangc the. Kalam thu kaniw guay hei ta chakhwang swmei azuh nai tipui zaeng khou ruina nang rui kaniw guay ta zianbi tuang the. Chakhwang swmei azuh nai tipui zaeng khou ruina nang rui kaniw guay ta zianbi tuang the. Nang ruina sei aniu guay ta ti hei gayna duang guang tanglou. Asei nang ruina kian suaihiam tiilou ni hina bam bam the. Sinsw kai nimei tuang hall ta ti hei nthanmei ruina, heipui tuang hall khou guanglou, tiguang tanglouna, aniu guay ta ti zianmei padikmei tuang hall tiswlou pu tho twmei hei Poubauhmei na khou neipui tuang the. Loumei tuang hall ta ti hei, nang tuang suaihiam tikailouna guangloumei kaguay ruina, nang tuang nei pu tho neipui tuang the. Suan kaipui kaganv khou, sa kaipui kaganv khou, kinggaymei sw kandiu khang. Mi rui sa kaguay ni Poubauhmei Jisu Khrista zanc khou nei e. Amen. Rui nang tan duanglou the. Ntumei pang khou nang zu sangaymei e, khatni nang na bam khou kathay Jisu tei sangaymei e. Nthanmei Kaganv khou huayneylou o. Amen. Kapu, Kanac khatni Mak Ravguangc kumna ntaw ni khatni ngam ngam lou diu, Kapu, Kanac khatni Mak Nthanmei zanc khou. Amen. Mei ribbon hei kakau theimei guayna bandai hulou di kho. 557. Jisu zauzian swan ndauh. Kazauzian hei lu swna puni. Aniu tingkauh adih nai Jisu ta how pwkhou. Tingkauh nzuanpui changluan khou. I request the Aniu catechist, nginmei suak pwkhou. Sunday school teachers, Aniu tingkauh tang pwkhou. Jisu ta how pwkhou. Kummei thei kalatdiu piuna. Tingmik thui siam rui sw khou. Aniu taanv rui kazauzian pou. Khanglou dat khang sw di khou. Aniu tingkauh tang. Tingkauh tang pwkhou. Adih neihlapui tingmik puni cho. Tingmik puni cho. Jisu how pwkhou. Lu swan ni. Aniu khang swan cham dalou the. Karam gay how nuang ni the. Karam gay how nuang ni the. Kachak rangmun laalou pwkhou. Puni the. Aniu ruan tat puni the. Aniu tingkauh tang pwkhou. Adih neihlapui tingmik puni cho. How pwkhou. How pwkhou. Aniu rih ngampui lu swan ni. Rih ngampui lu swan ni. Pui lu swan ni. Rih ngampui lu swan ni. I request all the fathers chairs in front. In front. Nzianmei catechist swmei uza guay, khatni Sunday school tuang uza guay ta. And all the delegates are requested to be seated. Please be seated. Please be seated. Gay the. Ntaw thu aniu tuang kumlana thei tu bammei nunc thu gaanv suimei bam khwan. Kumlana thei tu bammei nunc thu gaanv suimei bam khwan. Gaanv ni gaanv mak dai. Gaanv tei ni. Tiki khou rui zauc tu tina kammei tuang. Okay? To be filled with light, let us asei gaanvmei khou tei gaanv kasuan khang aniu lungc khou gaanvmei nai the, gaanvmei, gaanvmei. Because of which we will have gaanvmei. Because of which we will have the lighting of the lamp. And guest, Father, parish priest, our special guest, sisters, and one of the teachers appointed and a student to light the candle. Jisu hei gaanvmei e sa ding e ni. the world, sa na. And aniu guay ni lu peyna swan e. Sw ni na ni. So let us call upon the light, the Christ. Father Parish Priest to come and light the candle. And let us give a big hand. Sister, or one of the sisters can come. Then the teacher in charge, appoint Students, Mei ta have words of welcome. One more hymn, after which we will have words of welcome. Maybe Simon, Simon, Boniface, Sir Boniface. Mei tang khou, words of welcome. 222. Nang zauzian tei ai. Hei kaipat kiu tiilou pu e thei, ta zian diangmei khou piu ni. Kachek kaphut ramgay ta kiu. How gaymei ai machun lak. Pau kiu the, kiu the. Dih tuang thukliangmei ramzian tei. Nang ramzian tei. Nang ramzian hu khou ram ram e. Baihmei na. How gaymei ta ai machun lak. Nang hei akhang tingkauh kiu the. How gaymei mun. How gaymei mun puang how sini. Nang ramzian de akhang. Kachek phut ramgay ta kiu. Kachek phut ramgay ta kiu. How gang tingkauh kiu the. Alung kun khang galou. Ryanra dih khou si. Kau ram neihla rui padik e. Baihmei nunc rui machun tan diu. Kachek kaphut ramgay ta kiu. Nang hei akhang tingkauh kiu the. Reverend Father Nicholas Kapmei, the parish priest, for the words of welcome. Ata how tu nu the sai thu. Improvement naimei dat khang the asei ruina thuy lang e ti thei. Athuan gay hian khang mak nipui zaeng khuina tina ti mamlou tin the tui. Ganv ni sei tu simei khang e. Athuan tu gaymei dat the. Gay the, rey tap tammei khou, Ravguangc ta thuanc ku kathumh tangmei tuang Children's Conference ning tuang the, kalam thu, kailuang coordination ni nai the, kumna bui zaeng khuina asei aniu guay tuang kamung nai taw phlak khe twna, meic duan man bam tuang the. Na, lam cham himei ruina, thei ni kum bam tian the. Bam thei mei guayna mei, Ravguangc ta thuanc kumei le kazauhna ban hulou khou ni. Kumna asei ni hall dedication khou chaeng thuanc riulou ka the, kawlou ka the, guanglou o twna. Rey tap tammei khou salou ni e. Father James kamei hei Tura, Meghalaya thu bammei pu the. Asei aniu guay khang Children Conference nai e twlou twna, khatni theme latsa salou o twna, hei tu luaimei hamh e. Lam cham khang kum twna kazam kasakmei bengmei hui duimei katu e. Duimei la gang o twlou twna the ai na, lam gay khang. Kumna kamei hei chap chamei chamdanna gangpui tuang the. Heikum twna kamei tei ni chaeng thuanc riulou nipui tuang the. Warm welcome to you, Father James. Father James sei hei aniu guay khang san gaymei the. Hei Khoupum thu Gaydim zaeng Jubilee khang, Jubilee tat khang twna, Ravguangc ruina nang sei pin ta kan the thei, ramhsi pam the thina, bam kaipui tuang the. Heikumna Father Ningmei tei ni chaeng thuanc riulou nipui hei live coverage dikun padeih khou, East, West, North, South puni, India puni, Pakistan puni, zauc bam tuang the. Ata ti hei zauc bam guayna meipu hei tuang khang e taw a. Heikumna simei gaymei tu thay pu hei tu bam khang e. Heikumna zauc bampui tuang the, kamei tei ni, meic guayna mei, gang tangc thuy ngam makmei kaguay tei ni hei ni, kamei ruina tihow tangloumei, tichu tangloumei khang ta ti hei thuanc kupui tuang the, khatni chaeng thuanc riulou nipui tuang the. Asei aniu guay pang khou, Sister Donna, Sister Jacinta, Sister Salome, arranging the, or beautifying the church and other necessary preparations. And we warmly welcome dear sisters. Sisters will be speaking, they will be dancing. You want to see sisters dancing? Yeah. I will not give food if they don't dance. They will dance, they will shout, and they will play, and they say, pray along with us. All right? So warm welcome to you, dear sisters. Aniu guay pang khou, aniu thaymei SDB. Kamei ni Tamenglong tu suti bam bam tuang e. Kummei tiki heipui tuang conference khou kai tanglou makna nuh mak ge, twlou twna Father KC James ruina kakhang kan suti hei tiiloupui tuang the. Brother Ruben hei ni multi-talented ni the, mi guay tuang parish mei the, heikumna kamei hei ni, ni taw hei ni, kaniw kamei na ti hei chaeng thuanc riu nipui tuang the, brother, warm welcome. Oja Alfred, baihmei catechist thu dumei thina, gang nang khe, nang nung theidaw thu zaeng thei thu, nang ta tipian tak the, kumna sei taw sa kai kamei, welcome twlou. Welcome address hi bam za the. Welcome zam ka tu question than. Mei tang dat pui ganv khou salou ni e, sei aniu guay ruina nzianmei khwang the, nangniw guay tei ni thuanc kulou ni e. Talou tipui zaeng khuina alau guay tei Sunday school azu khou katiu. Mi hei thow khang cho sa, sa thei, Rav khang the, mi hei thow khang cho sa thei, Ravguangc tuang phuamling khang the, mei tuang lu lou tipui zaeng khuina asei aniu guay, na guay ni ti hei, mei tuang conference dai swna, aniu guay tuang oja guay khang, baanv hulou khou. Asei thei thu, puipu nunc, kaman kati chaklou makmei azu dungc bam the. Makmei, taanv duangloumei azu na pi tuang the. Asei aniu guay dungc bammei, saengthuan rilou ni e, thuanc ku ni thuanc kulou ni pi tuang the. Asei aniu guay tuang the. Asei aniu pu nunc, meipui nunc rui taloumei hall hamh mak khe. CYO gaanv padeih pungu le, daengmei, taloumei tuang hall the. Nuh di ni, nuh di ni, nuh di ni. Tanhuang thina. Samei khou tanhuang thina. Samei khou Jubilee ram gay le. Meic zauc si tabui ganv khou hei. Nangniw guay ai bam mak. Heikumna arammei tuang CYO kaguay, khatni aram Tubung pinmei tuang alau nunc kaguay. Sei toilet puni thay mak ge, hall puni thay mak ge, tabui tabui kaniw guay na arrangement lou tuang ni the, brothers ganv thum ganv tei ni, taanc ta dat kan the, bam kazauh the, gay ni tuang e tuang e ke thu, kaniw guay tuang holiday hei luai. Sei thuanc riumei kaganv khou sa tuang hei tuang the. Asei taw sa kamei kaguay maruai hak de. Kumna khwan sini, asei taw sa kanimei hei, alau kaguay, children, taloumei kaguay. Nangniw guay gang mak ge thei, mei tuang kamung mak ge. Kumbui zaeng khou na, nangniw guay thei, daina, my dear young people of God, young apostles of Christ. Latkaeng khat na de the, young. Young friends of Jesus. Enemies or friends? You are friends of Jesus. And therefore, wow, dear children of faith, aniu guay tuang program hei nangniw guay khang the. Guanglou ni hina 12 ku tanglou ngana, BA ku tanglou ngana, kazauhlou dat ni e twna, kachik siak siak ta kamei azuh nai e. Siak siak mak khe, neihlana bam nina the. Dui, nangniw guay, tu gu zang gu mak pui thei, meic rammei khou tat riu, akhou gang o, nang pu ai bam e. Tu gay zang gay mak puni, Father, kum hei twmei kidau how pat the. Kum tina alungning kalhayna, Bishnupur ta phone lou katian the. Athuan the machu ta. Zinmei nai, diam nai pung the thuan tho. Heikum tina, puipu guay kan, suina suangloumei kaguay tei kan, chaengthu riu bui tuang the. Zip thau zai mei lou pu thuan hei, zai kei puni e. Kumna, dal ganv ta suang swlam hei e. Kumna gang zai mei na ganglouna suanglou ta pu twmei ni zaenghuay bui tuang the. Heikumna, mei tuang conference, meic guaynamei, neihlana bam khou dui. Yes or no? Phone na gang nganvna, kaikuay kaikuay thu, nim ta bammei nai pui thei, mei tuang phone na ti hei, I will confiscate. La puni e. Monday lou thuan mass luaina, nap time puni. Lagang bam pui thei, kaganv chana sin do. Tiki, kaganv cha mak khou sin bam pui thei, amik hei tak hak pui tuang de. Miau nang si mik tak tin de. Lo, kumna, kaganv cha makmei kaganv khou, sinsw bam pui thei, hall khou dungc bam numei kaganv khou, classroom thu bam bam, toilet thu bam bam, ta Tamei nuh mak ge. Gay. Out of bounds. Bam nimei twn hamh ana bam bam puai ti thei. Mei hei, thuanriumei la sa ni the, tiki warning ni tiki zauhpui tuang the. Kage naipui zaeng khui the, heikumna sa ni sa seng lak khe nangniw guay lam hiumei ta how the. Nangniw guay tuang, tabui ai khubut rau ni, titi hei, sa khou sw, kalung hak bam kum ni the. Ai zaucpui ganv khou hei, heikumna sa seng lak khe, kumna sa dui mei sa lak. Meic guayna mei, gaymei tingzin sw tho, gaymei tuang conference sw tho twmei hei, salouna luailou kan ni the, meic guaymei ta thungc ku the. Thank you, dear Father. Words of welcome. Meic guayna kaluai dana bandai tiilou khou. Nangniw thow cho? Young friend, ndauhna sa pat dat khou ni. Say I. I. Say. Say Jesus. Once again, say I. Say love. Say Jesus. Very good. Ani sa suina salou kaning the. Father thu lat sa sui mu kazanc tatmei khat thina ni. Up next, we have the choreography from the Sunday school students of Christ the King Church, Gingluan 4. Mei tang de kanei thei James, Father James khou ruina nking chamlou dat puni the. Mei tuang lu tei tii guanglou pu tho. Track, if you are going to sing, I mean, or going to dance from the track. Kaganv swma makna kaganv tei guanglou pu tho. How gay mak dai. How gay ni, how gay ni, how gay mak cho. Christ the King Church, Pinzang, Ganglon 4 khou. Nei, na tau tho, ni rui na, kadun swmei, sa, gay kanmei, aniu tuang nzianmei, Father J. Na, nking chamlou di khou. Mei tu king chuna kinglou ru dui. Thau kamei pen simei nunc tei lapat rou tho tau. Hello. Pang tu bammei nunc tei. Pang tu bammei nunc tei. Rey rey lou o. Meic guayna ta gaymei tingzin. Are you happy? When was the last children conference we had? Which 24? Yes or no? Next, raise your hand and say, I will give a small prize. Thauna sau de. What was the theme of the last children's? Banzai. Christ. Chum ni chum mang. Oh. 2024 Children's Conference tuang theme. Tau tho. Ha? Growing. Okay. Meic guayna dingthauna, ai games khatna sana puni de. Meic guayna dingthau khou. Chu tha. Do what Jesus says and not what I say. Thay ding ni? Thay dai. This is what we are going to do. Okay. Jisu de, ai rui samei sa ri, ta rio, Jisu rui samei na ta nu de. Dungc kai tho. Sa mak ge. Ai de samei de. Okay. Dungc kai tho mak ge na. Oja rui dungc kai hei riang on di de. Okay. Jesus says, sit down. Okay. Jisu rui sai dungc, dingthau tei. Dungc kai thu. Jisu rui sai dungc kai. Asai kum tuang theme, rooted and growing. Built, rooted, and growing. Built and growing. Sei, thingbang hing bu khou, tabui tabui lou tuang, thingbang, kaidaeng khou hinglou bu khou ni, tabui tabui nang nunc ta, tabui tabui, tabui. Ha? Tabui yo. Dui cha e, kadaeng reng ni. Zu tu mak khang. Khang. Kadaeng reng e. Si tha thei. Ramei ke tei tabui insects ni. Insects tu e thei. Pu lou the, gayna thau kha. Kum mak dai. Mei ta ai tina sa giam kai puni de. Sa kum ai latgiam swna. Tina hi la, Colossians mei nunc khang Paul rui na hyloumei chapter 2, verse 6 and 7. Continue to live your lives in Him, rooted and built up in Him, strengthened in the faith as you were taught, and all. Asei Children's Conference khang na dai. Thu suan khang na dai. Ai so. Oh, tu bang kum nai. To listen. The word khang gang bammei hei. La khang na ram mak ge. Khang na ram mak ge, kadai dai riakmei thu. Father rui na nangniw guay khang interest tau, galau bam khou, dui chailou tuang the. Kabang gayna thau kaniw na de. Okay, you learn some action songs and basic thing for which all of us come for children. If you miss that, mei ta nang la phau mak ge ta, gang bam la kage mak ge. Kang gang na, pigu khatna la han, la, pigu khatna la tau na, red house ni, green house ni, tabui house so, pigu khatna la tau na, han dat na de. Ta han dat khou pipu na, nang tabui, children's conference khou, te pigu chi la. Mei ta action song. Tau children's conference kathumh rui the. This is the third children's conference in the parish. This conference for the first time in the diocese. Imphal diocese khou swna. Thu tiki ai ningtowmei thu khou rui khou de. Father rui na annual rooted in Jesus. Aniu guay tabui sw pun tha, mei ta ai tina sa ka ni de. If you are not rooted in small problems of life, nang pi sw ni, twna nunc guay, ganv nunc guay, tina tai. Nang Jisu ta than mak ge thei, baihmei kai. Tau galau bam khou. Catechism khou, basic questions. Why did God create us? Why did God create us? Catechism class khou. Why did God create us? God create us. Ravguangc aniu guay ta tabui sw khang kasiamhlou tuang cho? God create us. Nobody knows the answer. Kata thay khang, to know Him. Second, kata? Yes, to love Him. To reach back to Him. Reyliangmei kumhmei khou, kata siamruai sw khang, padeihmei khou, tingkauh thangc Ravguangc le bam cham dat khang. These questions in between, you know, the MCs will be asking, okay? First one is to love Him. Third, to serve Him. Kata siamruai sw khang. Last, reach back to Him. Okay? Aniu guay mari ni nga khou. Kata thay mana zian nuh pun nai. A person can you love? Without knowing her, without knowing him, can you love him or love her? Kata thay mak ge thei zian nuh mak ge na. Nang ta cheat sw puni thay mak ge na. Aniu guay tuang Christian panty khou kian, alau sw bammei panty khou kian, reyliangmei thu Ravguangc ta thay khang. Ni de, next point khou Ravguangc ta thay kiu tabui tabui sw khang thamei dai sa ra puni. Ai mei points ka padeih e salou hei ni. Ganv khat ta thanmei ka the nang champan ni, nang champan sw mak khou kata than. Hello, I'm Father James ni. Ai introduce sw ngana. Atuang pari tei sa thau the, amei tei kamei kan katuang pari tei kum. Karina kata thay gang bu khou ruina, kata zian thau kani. You cannot love. Therefore, in the same love, nang Ravguangc ta thay mak khe tei kum zian kha. It is a blind love. No, you used to say, no, love is blind. You used to say yes or no? But to love God is not to be blind. You have to know Him first. Nang ruina Ravguangc ta thay thay khang de. That is why we are coming here for And then through conversations, through activities, and different, you know, three families, all this, through all this, you come to know Christ. You come to know God. Then once you come to know God, small child, as small children, as young apostles of Christ, then you begin to love God. Then you begin to pray. Nang Ravguangc ta thay mak khou ruina kumna kalum khang chwn si. Thay makna kalummei tei, ai nang nai bammei rui suai guay tei tiilou ni, tiilou mak ni, nang na khat zeng hei zeng ni thu kalum tan tuang ni na. Tiki, asei thu. Fourth Children's Conference khou na khou, lung bammei khang du tap khang de. Du khe, step gay khe, gay khe thau khang Christian tam, Christian tuang lam, ramlung khou de. Once we love Him, then we begin. Ruina, aniu guay tuang champan ta thay the, thay tan pa khou zian pa khou ruina, nang kata semrui sw ni khang ni na. Na semrui sw nimei nai ni so. Is there anyone? Share sw ding e ni. Kum mak dai. Kum mak dai. Kum mak dai. Nang ruina zian ni thei, ai achampanmei khang ni, apammei khang, mi thai bung khat na tu ni khou sini, mei ta mazai khou tibak na zan puni na. Mei ta nang zian ti na si. That is why when you love God, then you begin to serve Him with all your might. Tani thau pan the ni Holy Eucharist ganv khou, karo pan the, nang pui nang pu lat piu ni thau pan the. Teachers guay rui na samei, teachers guay rui na samei, nking ni thau pan the. Kai khe. Semrui sw nimei chwn mak na. Whatever you do to least of my brothers and sisters, you do it to these least of my brothers and sisters. Nang champan taloumei tei, akhang talou tuang di the, ta ding cho. Once you begin to serve your brothers and sisters around you, then kata thay mak ge, tha tei zian ngam mak ge. Rui sw mak pan the. Kata semrui sw mak, gay taanv tat mak ge tha tei. Chabuan guay. Friends, asei, aniu guay tuang. Ravguangc ta thay rey kan the. Lou ngam mak ge na. What are the, mei ta ai tina salou puni de. How tabui tabui thiak khou zanglou nuh ni bo. Bible khou latgiam swna, decide to build a house. The foolish man on the sand decide to build a house. The foolish man on the sand decide to build a house. Panty kiak, Jisu Khrista khou. We have to build, we have to be rooted in Christ. Na mak khe, puanzing gang bam ngandiu, ryanra zang simei gang bam ngandiu, chunsi zang simei gang bam Christ. Because you are rooted in Christ. How can we be rooted? What are the ways? Tabui tabui sw thei Ravguangc lou ngam ni bo. Mei ta ai taw point padeihna sa rou ni e. Reyliangmei khou, daily surrender in prayer. Daily surrender. Aniu guay tuang maan ni, kamaan ni, thingbang khou sa ta kamaan. Akum ngam ni chung cho. Mei tuang tei ai tina salou nina. Reyliangmei khou, daily surrender in prayer. Aniu guay, tingmik pum, tingmik kahaw ni khou, tingmik Ravguangc Jisu Khrista ta. How many of you make a daily prayer? You tell me sincerely, okay? Don't tell me for the sake of raising your hand. How many of you, sincerely, you tell me, thau thau, zip tam khou Ravkrummei nai bo, kachang chakna sa de. Kachang chakmei ta thuan confession ta thu, ai khou confession. Ane father le ne nai confession dungc manam te. Balei guatmei guan, muang guatmei guay confession. You pray before you go to sleep. One, two, three, four, five. How many of you prayed before today you ate? How many of you prayed before today you ate? Huh? Oh, all of you. Huh? Oh, all of you. Then we will enter kingdom for you, okay? Then we will enter kingdom for you, okay? The kingdom of heaven for you. You no need to enter, huh? Thau thau zip. Mei mak e. Including us, okay? The one who is speaking here also. Not every day, but sometimes I fail. We have to surrender every day before we begin the day and at the end of the day. Prayer is the best way to connect with God. Kalummei di thina Ravguangc le, anei nai tuang mari. Kalum mak ge thei kumna Ravguangc le mari ti nai. Ravguangc ta ningtowmei ganv kiu. Things are prayer, okay, they say. But how many of you, when you're working, when you're dancing and all? Towmei ganv. That is why the first point wherein we, the ways, one of the ways in which we can be rooted in. First point. Remember, okay? Remember, I will ask again. The first point. So, dei, mu dat ri thu, asei koi thauna, zip thau ni khou, taanv taanv thau ni khou, minute khatna sini, Ravguangc, nang ta thuanc ku the, Ravguangc ai taw mei tiilou o, pham tanaimei guay galouna, pumtan gayna tu khang tiilou o, Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen. No need to make a big prayer, okay? God, come down and all this. Zip ta ni khou, Ravguangc ai taw zip ta nimei ganv khou, nchunzauhmei tiilou o, thuan thau dat. Zip thau datmei ganv khou kian, Ravguangc gayna tizip. Asei tingmik khou dat ni khou, pumtan gaymei tiilou o, nang ta thay bam khang. Make a short prayer every day. Dui kanmei ravsuai tingmik pum. First point, make a short prayer and make a daily. Second point, immerse in His words. Thay khang kage nai the. Ravguangc tuang lat kang khou ruplou o. the newly published Bible. Bible, Bible. Jesus says stop. Second question is, thau thau Bible pa tan dai. Two, three. Kachang chang na sau de. One khou salou ding e. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word became flesh. Of Jesus Christ. Ravguangc tuang latkaeng, latkaeng ta kathay mak ge tei kamei ta thay hamh mak ta chan ni si. Ravguangc tuang latkaeng ta thay mak ge thay thei, kaguangcdic guang ta point, immerse in the word of God. Ravguangc tuang latkaeng khou luplou khou. I want getting ni kum thu. Tiki, lung, nang lungning raeng tat mak khang. Ravguangc latkaeng nang thay puni. Mei na ramh mana hapta khou na sini ramh mak ge tei, was a children's conference. Ravguangc latkaeng kage na tei kum bi zaeng khou na, second point. Ravguangc So make a promise today that from today you will make third theme ta rooted and growing. Kumna na Father, this is also one of the platform. This is also one of the platform in which you come to and dancing and all this. Through this platform, each other from other villages. Yes or no? Each other from other villages. Yes or no? Yes or? Yes or? Minute pung na. Yes. 5 more minutes. Minute pung na. Yes. 5 more minutes. Longzang Seng Zi, and then Longsa. Miss any village? Yeah, yes. Zi, and then Longsa. Miss any village? Yeah, yes. Tupul. Tupul. Charoi. Fellowship is very, Charoi. Fellowship is very important. Important. Ganv khat, chwnsi zangsi bam mak khou. Ganv khat, chwnsi zangsi bam mak khou. Chwn khou. That is why we need to support one another in the form of one another. Now, tau ga madai, tau thu not yet divided the group, no? Once, but then once you know the person, so you encourage one another that we need to foster. That is why Father is bringing all of you together. One khat khat ta support sw khang ganv khat khat ta point, fellowship. Amei ke tei communion. Khap. Many of you exaggerating, okay? Many of you will not even can say, "Thank you, Father," to your parish, to Father Nicholas, your parish priest. To thank one another only we can thank God. Ravguangc win na tiilou thin si. Kum sini, you did not express even one word of gratitude. Ravguangc ningting tiiloumei khang, Ravguangc nang ta thuanc ku the pum gay. Most of us walk away. Tingmik gaymei tiiloumei khang ta khat si thuanc ku rou mak gina. Shoo. Minute pung dan khou na zip hi da. Sleep tonight, tomorrow they will not get up anymore. But how fortunate of single breath that you take, no? Thura zay tan nam tui. One stop. Mei na ram makna, ganv khat khat ta kian thuanc ku kariu thay nai. Keep these four points. Let us immerse ourselves in the Word of God. Ravguangc tuang latkaeng khou, Ravguangc tuang latkaeng khou thuanc ku thaymei. Mei kiu nai tei akhang swna thu. Ravguangc khou kiu, Jisu khou kiu, mei kiu nai sa the thu, aniu guay tuang tei sa kai sa kum mak ge. Taw nangniw guay dai thau namei sin the. Faith ta thaymei na pak ta rum. Ni, mei kum nunc guay tei, because you are not found, you are not grounded in the Catholic. grounded in the sacraments of the church. That is why, you know, your, nang tuang lung Jisu Khrista tu kachang chakna kaman zang lou na. Tabui, tabui Christian hei puipu akhat swna, nanun swna lung puni twna. Gay, thuanc kuak the, king rim, rim ram, nang lung khou louna taanc pat tho. Okay. Akhatna Are you tired? Sit down. For Jesus. Shake your body for Jesus. Okay, Jesus says stop. Okay, sit down. Dungc gay tho. Mei tiiloumei khang ta, for giving me this opportunity to deliver this theme for our. Thank you everyone for your kind and keen listening. May God bless all of us. Thank you. Lat sasui ne sasui. Delivering the beautiful speech on rooted and arena. Thank you, clap goes. Nsa bu khou, meic guayna dingthau ngan na ki. Thanks, meic guayna dingthau na. So long, okay. Father, please come and stand here. Thank you, clap, go. Thanks. Once again, louder, okay? Louder, please. Thank you, clap, go. Bammei. Akhatna da pathei. So. Father kaganv how ru the. Kala tei ai mu. Mhai ruai khou, mhai ta bammei nai the khou hei. Meic khou thow cho sa thei, William Pammei le Boniface Kamei. Nang hei tei khou gang tinglou kham si. Kau khammei nang hei ta hu khou ti di khang kau kham tin the. Ban hu tat dang de gang ta masa. Kam, kam. Nang nunc neih la kum pat khet hou gay kit kit, pengkan gay kit kit. Once again, William Boniface, warm welcome to you and have a pleasant. Thangc ku ding the. Kanei nei ta tikham bammei de. Tin the. Now we have action songs. Ni, tawmei de kaganv laalou dimei hei Father Boniface, sir, kami ai. Sw guang laalou puni the kumna nangniw guay ta. Meic guayna nchumei ta ni tilung ku nei. Lu swan cham di khou taw thu, I welcome Sir Boniface and Sir William to come on the stage. Hello, hello. God is good! Kau tatmei tu khusi. God is good! And all the time! And all. Mei zat thay mak khe. Are you ready? Te Father sa makmei sw. Yes, yes. Are you ready? Keu de meic gaymei, kumna spring up tu e thei. One, two, three. Thay di ni, tangkhung kai thu si. Great. Meic gaymei thau ding ngam tu se. Thau ding gay thu, thau ding gay thu. La mana ding bammei guay punishment tu puni de. Lam lam makmei ta thu kazanc hi kaina. Tilam puni khou sat ku. Making melody in my heart. Melody in my heart to the King of Kings. Melody in my heart. Making melody. Thumbs up, elbows out. In my heart, making melody, making melodies in my heart to the King of. Listen, making melody in my heart, making melody. King of Kings, thumbs up. Knees bent, legs apart. In my heart, sing and dance, making melody. Making melody in my heart to the King. Out, knees bent, legs apart. Melody in my heart, making melody in my heart to the King of Kings. Thumbs up, tongue out. To the King of. Knees bent, legs apart, tongues out, turn around. Are you happy? We are happy. Come on. We want to say, we want to say we are happy. We want to say, oh, oh, yeah, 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 yeah. Come on. Chew it, chew it. Pum, pum, para, pum, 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 para, pum. We want to say, we want to say we are glad. We want to chew it, chew it, chew it, chew it up, up, up. Ay, ay, ay. Chew it, chew it, chew it. pam, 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 para, pam, pam. Again! We want to say, say, we are happy. We want to say, we are glad. We are papa. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ba-dum-bum-bum, bum-bum, ba-dum-bum-bum, bum-bum. Wow, wow, bum, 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 ba-dum-bum-bum, bum-bum. Bum, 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 oh, wow, wow, bum, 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 ba-dum-bum-bum, bum-bum. Oh, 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 bum, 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 last. Bum, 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 bum. Ba-dum-bum-bum, oh, bum. Neihla dei! Neihla dei! Thay di ni! Thay di ni! Walking in the light, light of Jesus. In the light, the light of Jesus. Walking, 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 walking. In the light, singing. Whoa, whoa, whoa. Light of Jesus. Singing, singing. Come on, singing, everybody. In the light, whoa, whoa, whoa. In dancing light, whoa, whoa, dancing, dancing. Light, the light of Jesus. Sing and dance. Dance, dance, dance in the light, in the light. Whoa, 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 jumping, jumping in the light, the light of Jesus. Father Luna. Send his disciples, God send his little Mother Luna. God send his disciples, send his disciples to love. Little two, little three, little four, little five, little Mother Luna, Mother Luna, Mother Luna. God send his disciples, his disciples to love one. Little two, little three, little four, five, little six, little seven, little eight, Mother Luna. Come on, shake. Mother Luna, Mother Luna, Mother Luna. Send his disciples, God send disciples to love one another. Move it around. One, little two, little three, little four, nine, little 10, Mother Luna. God send his disciples one another. One, little two, five, little six, little seven, little eight, little nine, little 10. Send his disciples, God send his disciples to love. One, little four, little five, little six, little seven, little eight, little God sent his disciples to love one. God is good. And all the time. And all the time. That's Kaikilung, aram Kaikilung, Kaikilung nang tei, mi tuang hall bammei tei, anang sibut guang. Kaikilung tuang phone ta, khou la bam. Luaimei, luaimei. Lam tha tei ni, sai lam tham de.